Nɛks fyu years, dɛn bak de tray fɔ pe bak ɔ ritaliet. Ɛn na sɔm ɔf dɛn kɔnflikts dɛn ya dɔn de tek ples insay Afrika, de afɛkt wi as a whole for a very, very long time. So wi nɔ wan kriet sɔch istri egen insay Salon. Wi jɔs dɔn dipat ɔ kɔmɔt frɔm di sivil wa not too long ago. So Bambe Kamara, fɔ sɔm ɔf una we nɔ no udat na Bambe Kamara, na bin a fɔma Inspector General fɔ di polis. Ɛn dis jɛntulman, wit wetin wi dɔn de yɛri, yɛs, i dɔn kɔz so mɔch atrɔsiti, as dɛn se. Bɔt wi nɔ no. Ɛn di blemin finga ɔ di pɔyntin finga kɔrɛntli de go at His Excellency Dr. Julius Maada Bio wit di kɔrɛnt blɔg we de go ɔn arawnd dat Maada Bio go pe fɔ in krayms dɛn we i bin dɔn kɔmit. Ɔl dis na insaytmɛnt fɔ Salon. Wi nɔ nid am. Most ɔf una nɔ go wan yɛri sɔm ɔf dɛn trut dɛn ya. Ɛn di pɔsin we post dis blɔg na pɔsin we et Salon. A bin mek a stetmɛnt lɛk dis earlier, ɛn a de ripit am egen ɔ riiteret am egen. Na mɔtalman we nɔ lɛk Salon. Na una wan si Salon fɔl. Na una wan si anɔda kɔnflikt tek ples, maybe based on tribal sentiment. Wi no se wetin tek ples to Bambe Kamara ɛn di rɛst ɔf di ɔda wan dɛn we dɛn kil, i nɔ bin justifiable in whatsoever means. Ɛn dis man gɛt pikin dɛn, i stil gɛt rɛlativs dɛn we de ɛgzist. Bifo a fes kam in pikin dɛn nems dɛn ɔ whatsoever ɛn usay dɛn kɔrɛntli rizayd, una nɔ fɔgɛt se Ernest Bai Koroma bin dɔn ɔlso ɛksɔnɔret ɔ gi amnɛsti to dis individyuals dɛn, ivin Maada Bio, we bin invɔlv in di kilins ɔf sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya. Ɔlman we bin de na di NPRC tɛm, ɔ we bin gɔvan di NPRC gɔvmɛnt, ɔ we bin invɔlv in gɔvnans, we dɛn bin blem ɔ held akawntebul fɔ ɔl di dɛts dɛn ɔ di mɔdas dɛn we tek ples, Ernest Koroma bin dɔn gi amnɛsti fɔ dis. So if wi fɔma prɛsidɛnt bin dɔn gi amnɛsti, i dɔn rikɔnsayl, i dɔn fɔgiv, i dɔn padɔn, i dɔn ɛksɔnɔret, way mek wi stil de fes kayn ishu dɛn ya intu ples durin wi kɔrɛnt tɛm? Wi fɔ go de tɔk bɔt kɔrɛnt ishu dɛn, nɔto di past ishu dɛn. If wi nɔ gɛt a forgiving heart, wi go ɛnd ɔp fɔ gɛt anɔda sivil wa na Salon vɛri sun. Way mek Rwanda bin ebul transfɔm afta di sivil wa ɔ afta di traybal kɔnflikt? Di intanashɔnal grups dɛn, wɛda na di EU, di Americans, ɛn di rɛst ɔf di Afrikan tim we kɔlaboret, wan tin we dɛn ɛmfasayz durin di prɔsɛs fɔ mek shɔ se dɛn mitiget di ishu ɛn kriet pis ɛn fɔ lɛ pis sɔsten. Dɛn aks di individyuals dɛn fɔ fɔgiv dɛn kɔmpin trayb mɛmbas dɛn, dɛn fɛlo trayb mɛmbas dɛn. Di onli we fɔ go fɔwɔd insay Rwanda na fɔ fɔgiv dɛn fɛlo trayb mɛmbas dɛn fɔ di atrɔsiti we dɛn bin dɔn kɔmit. If dɛn nɔ bin fɔgiv, Rwanda nɔ fɔ divɛlɔp ɔ de advans as mɔch as i de muv at dis kɔrɛnt pes. Una de si gret chenjis insay Rwanda. Na dɛn kayn chenjis dɛn ya wi wan si insay Salon. Bɔt wi gɛt pati pikin dɛn, ɔ wi gɛt pɔlitikal individyuals dɛn we stil biliv in sɛntimɛnt, ɔ we stil gɛt kɔnflikt wit traybal, yu no, pipul dɛn, bikɔs a nɔ go tɔk se traybal ishu. Yu jɔs et di nɛks trayb. Na di nɛks trayb yu nɔ lɛk. Mebi yu jɔs tink se na yu nɔmɔ fɔ de na Salon, ɔ na una yon trayb fɔ de na Salon. No trayb nɔ de we gɛt ɔ on Salon. Wi ɔl bilɔng na Salon. Wi ɔl na kam wi kam. Yu no, so dis traybal sɛntimɛnt, wi nid fɔ lɛf am. Ɛn nɔ fɔgɛt se, bifo a kɔntinyu fɔ it di nels dɛn, Bambe Kamara in bɔy pikin, Anthony Kamara, i rizayd na Ingland. Ɛn na man we kin de travul, de kam Salon, de go. I gɛt in gal pikin ɔlso, we na Sihiba ɔ Sahiba Kamal. I go dɔn mared naw, we in sɔnem go dɔn chenj. Ɛn di las wan we a wan ɛmfasayz ɔn, lɛ una no se dis traybal ishu dɛn we wi gɛt, i nɔ mek no sɛns. Bambe Kamal bin mared to a Sherbro uman. Ɛn dis uman na Rachel Kamal. Na we i mared, na de dis las nem chenj to Kamal, dis sɔnem. Bɔt dis uman kɔmɔt na Bonthe eria. Ɛn dis uman stil de alayv. I de England. Na a Sherbro per se. So a Temne man mared to a Sherbro uman, dɛn nɔ bin luk at ɛni ishu dɛn in regards to traybs. Na lɔv na in bin paramawnt. So na in mek a kin ɔlwez de ɛmfasayz se di sivil wa wetin tek ples, i nɔ bin bes ɔn trayb, na bin bes ɔn kɔnflikt, gɔvnans ɛn pawa. Bɔt lɛ wi nɔ tray fɔ, yu no, kriet traybal ishu dɛn insay Salon. I nɔ nidful, i nɔ kɔl fɔ. Ɛn a de plid to dis jɛntulman, dis let jɛntulman, Bambe Kamal in famili. Naw, may Bambe Kamal in soul rest in perfect peace, late Bambe Kamal. A de plid to in famili mɛmba dɛn naw. Lɛ una tek di at fɔ fɔgiv. Lɛ una ɔlso tek di at fɔ fɔgiv Salon ɛn di wan dɛn we bin invɔlv into di atrɔsiti dɛn ya. Wɛda dɛn bin rayt ɔ rɔng, nɔto mi go jɔj. Mi, mi yon jɔb at dis momɛnt na fɔ mek shɔ se a sɛnsitayz una, lɛ wi avɔyd sɔm ɔf dɛn kɔnflikt dɛn ya, bikɔs wi nid fɔ divɛlɔp ɛn gro Mama Salon. Na dat na mi jɔb. Na dat na impɔtant to mi. Wi kin tɔk ɔf sityueshɔn dɛn we gɔvmɛnt de du at kɔrɛnt, we wi kin, yu no, disɛminet to di pipul dɛn, tɛl dɛn di trut, ɛn which a go du vɛri sun bɔt wetin SLPP stil de du, we nɔ nidful, we nɔ kɔl fɔ, ɛn, yu no, di kɔntri pipul dɛn stil de sɔfa. Bɔt as a journalist or a activist or a blogger, whatsoever, yu no, eria yu de, yu nid fɔ lan fɔ bi ɔbjɛktiv. Yu nid fɔ lan fɔ bi ɔbjɛktiv, nɔ bi sɔbjɛktiv to natin, ɔ nɔ bi sɔbjɛktiv to a political party or a certain group. Wi nid fɔ lɛf dɛn abit dɛn ya. Una we de disɛminet infɔmeshɔn dɛn fɔ fes kam kɔnflikt, lɛ Gɔd pɔnish una. Lɛ Gɔd arɛst una. Ɛn lɛ Gɔd mek una sɔfa. Bikɔs na di mas ɔ di pipul dɛn una wan kriet kɔnflikt fɔ. Wi nɔ ivin divɛlɔp, wi nɔ ivin bil go fa yet, una wan pwɛl bak. Una nɔ gɛt sɛns. So wi nid fɔ lɛf dɛn abit dɛn ya. Fɔma prɛsidɛnt dɔn gi dɛn man dɛn ya amnɛsti, inkludin Maada Bio. Wi nɔ nid fɔ go de riiteret dɛn ishu dɛn ya egen. Lɛ wi muv ɔn. Lɛ wi gɛt a forgiving heart. Lɛ wi pre fɔ di wan dɛn we dɔn day. Mek dɛn sol rɛst in pafɛkt pis. Mek dɛn bak usay dɛn de, dɛn gɛt a forgiving heart. Yu no, bikɔs if di sol dɛn ɔlso we dɔn day, dɛn stil at, yu no, dɛn stil de go tru pen, ɔl dat ɛnaji de ɔlso de afɛkt wi we de ɛgzist, if una biliv in a divine process. So at tayms we tin dɛn kin dɔn tek ples, atrɔsiti dɛn kin dɔn tek ples na a kɔntri, wi nid fɔ ɔlso kriet sɛrimɔni dɛn, prea dɛn, fɔ beg dɛn sol dɛn ya we dɔn day fɔ natin, yu no, mek dɛn le in pis, mek dɛn fɔgiv. Dis madnɛs na wi kɔntri nɔto fɔ natin ya. So, Salon, a beg una, lɛ wi wayz ɔp. Una stɔp dɛn blɔg dɛn de. Wi nɔ wan si am. Wi nɔ wan si am. Wi no se pipul dɛn stil de go tru di pen, di at, bikɔs bɔku dɔn lɔs strɔng famili mɛmba dɛn. Strɔng famili mɛmba dɛn. Ɛn sɔm ɔf di famili mɛmba dɛn ɔf dis man ya, yu no, ɛkstɛndɛd naw ɔ imidiet, sɔm stil de Salon, we de go tru di adship. So wi nɔ nid fɔ rimaynd dɛn ɔ fɔ mek dɛn riflɛkt. Yu no, wi nid fɔ kriet a prosɛs fɔ il pipul dɛn ɛn muv fɔwɔd. Yu no, so na dat na di mɛsej we kam to Bambe Kamal, ɛn a op se una gɛt am lawd ɛn klia dis tɛm, yu no, ɛn lɛ wi stɔp dis ɛnimiti prosɛs ya. On to the next. All About Salone. Rayt naw, vɛri siriɔs. All About Salone. All About Salone. Yu no, anɔda tin we dɛn post earlier, na in mek mi, mi yon advoket ɔ aktivist wok we a de du, yu no, a nɔ gɛt yagba. A nɔ gɛt yagba. Way? Bikɔs di fek jɔnalist dɛn we de ɔnlayn de blɔg, Na dɛn de du mi wok fɔ mi. Na dis Salon man no fɔ blɔg, tayp sɔntin, kwik kwik i post am. Bikɔs if dɛn tɛl yu se go na di midia and disseminate the information, yu nɔ competent enough fɔ tɔk to di midia ɔ to pipul dɛn. So una de du mi yon wok, na in mek mi wok izi. We una blɔg sɔntin, a go tek am ɛn yuz am to mi yon advantej as wɛl. Bɔt a go sprɛd di mɛsej di rayt we. So if pipul dɛn kin tɔk se dɛn gɛt a jɔnalist de sɔmsay, yu no, we de a ripɔta sɔmsay, we de gɛt infɔmeshɔn fɔ dɛn. Mi, a gɛt Facebook. Naw, lɛ wi hit di tɔpik to di nɛks, yeah? On to the next. SLPP dɛn invɛstmɛnt frɔm we dɛn kam na pawa, ɛn dis na a blɔg egen we sɔmbɔdi post, ɛn a tink se a nid fɔ reiterate am to una, bikɔs i mek sɛns, ɛn mi go ad mi yon de, mi yon pɛpɛ, sɔl, Maggi or whatsoever, yabas, yu no, lɛ wi mek shɔ se dis tin ya kuk prɔpa. SLPP dɛn invɛstmɛnt. Frɔm we dɛn kam, wi dɔn gɛt so mɛni kɔntri dɛn we wi de ɛkspɛkt se bay naw dɛn fɔ dɔn kam fɔ kam invɛst. Prɛzo, nɔ vɛks o. Nɔ vɛks o. Yu no, so mɛni kɔntri dɛn wi dɔn de ɛkspɛkt se dɛn fɔ dɔn kam fɔ kam invɛst. Naw, di blɔg, lɛ wi stat wit wetin di fɔs ɔbjɛktiv, difrɛn ɔbjɛktiv dɛn. Se China, 400 Chinese investors dɛn we wi bin de ɛkspɛkt se mebi dɛn kɔmɔt frɔm Asia. Wɛl, dɛn nɔmba dɛn we dɛn de put 400, to mi, a tink se dɛn de put tumɔs emphasis on the number. So lɛ wi nɔ luk at di nɔmba. Lɛ wi jɔs luk at di invɛstmɛnt dɛn ɔ di kɔntri dɛn we wi de ɛkspɛkt se dɛn go kam mek invɛstmɛnt dɛn, bɔt ɔp to naw wi nɔ si. So di Chinese man dɛn fɔ kam invɛst, yu no, ɔp to naw wi nɔ si mɔch. Di onli tin we wi no ɔf, yu no, China versus Sierra Leone few months ago, yu no, wi de sɛl wi land dɛn. Dɛn pipul ya, dɛn de tek kɔntrol ɔf wi land, ivin di si, di oshen. Dɛn de kam, dɛn de fish na wi oshen, yu no, sɛl gi wi bak di fish ɛn transpɔt am go bak na dɛn kɔntri. Dɛn wan kam disrɛspɛkt wi pipul dɛn. So dat Salon versus China, a gladi we dat Salon man, yu no, trit dat Chinese man so. Yu no, di advantej bɔku. So lɛ wi kɔntinyu. Di Middle East. Wi bin de ɛkspɛkt at least, yu no, 700 investors dɛn. Middle East. Yu no, ɛn Qatar. Qatar, if na so dɛn pronawns am wit di QATAR. Yu no, Qatar frɔm di Middle East. Bɔt ɔp to naw, Ghana, wi bin de ɛkspɛkt investors dɛn ɔlso frɔm Ghana. Ɔp to naw. Morocco, wi bin de ɛkspɛkt investors dɛn ɔlso frɔm Morocco. Ɔp to naw. Canada, wi bin de ɛkspɛkt. Ɔp to naw. UK ɔ Europe, wi bin de ɛkspɛkt investors dɛn fɔ kam Salon fɔ kam invɛst. Ɔp to naw. Ɔlso, ivin Guinea, dis a no se na a kɔmɛdi. Dɛn se wi de ɛkspɛkt, yu no, di Guineans dɛn, yu no, we de mek tapalapa bred, fɔ kam invɛst ɔ fɔ kam tich wi Sierra Leoneans dɛn aw fɔ mek bred. Yu no, tapalapa. Te tide, dɛn bak nɔ kam yet. South Africa, investors dɛn fɔ kɔmɔt de. Ɔp to naw, dɛn nɔ kam yet. Ɔl dis na wetin SLPP dɛn bin de, yu no, disseminate na di midia, yu no, based on investors dɛn. Wetin go kam chenj, kriet jɔb dɛn fɔ di pipul dɛn vot. Lebanon, una no se i bin go Lebanon. I ivin go de de fɔ bɔt 1 wik ɔ so. Investors dɛn fɔ kɔmɔt Lebanon. Ɔp to naw. United States, na tu risɛnt. Wi de ɛkspɛkt investors dɛn fɔ kɔmɔt na United States. Ɔp to naw. Wɛl, Dubai, yu no, si aw Pope go insay Dubai go dans. Na si, ɛn? Kɔl fɔ wetin a wise man jɔs tɛl mi jisnɔ earlier, i se, a papa ɔ a fada, bifo i go na strit, i go dans, i go tek tɛm bikɔs i go tink ɔf wetin i lɛf fɔs na os. Minin, if di pikin dɛn dɔn it, if di famili dɛn oke, bifo i go na pɔblik go dans o. If di famili nɔ oke, i no se sɔntin rɔng na os, i nɔ go de dans dans na pɔblik. Bɔt wi prɛzo, i tan lɛk se in jɔs gladi. Yu pikin dɛn, wi de na ya, wi de sɔfa. Yu de yanda, yu de dans dans, de portray a wrong image. Dubai, una nɔ kam yet te tide. Wɛl, nɔto tu lɔng ago, bɔt wi de wet fɔ una. Yu no, so ɔlso, i mek sɛns. Dɛn se di remaining tri kɔntinɛnt dɛn we lɛf, di Southern Americans, Mexico, Brazil, Guatemala, Peru, Argentina, bla, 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 bla. Yu no, a gɛs wi prɛzo nɔ go waka yet to dɛn pipul dɛn ya. Bɔt dat go bi di nɛks visit very soon, maybe. Di jɛt de. Dɛn tri kɔntinɛnt dɛn i mɔs tɔch dɛn. Australia, i nɔ go de yet. Australia, i nɔ go de yet. Di Antarcticans, i nɔ go de yet. Di Antarctican, i nɔ go de yet. Wɛl, mi, dis rijɔn, a nɔ ivin no tumɔs ɔf am. A nid fɔ du risach ya, yu no, ɛn si wich kɔntri dɛn, yu no, de on dis, yu no, dis kost. Bɔt dɛn tri kɔntinɛnt dɛn ya, prɛzo nɔ tɔch de yet. So wi no se i gɛt fɔ tɔch de very soon. Di jɛt de. I de wet fɔ yu. Na yu nyu wɛf, yu no, Fatima Bio de, yu no, di jɛt de. Dɛn Salon taks peyas dɛn mɔni dɛn de. Nɔ wɔri, wi go fɔnd yu. Wi nɔ gɛt ɛni pawa fɔ tɔk rayt naw. Wi di pipul dɛn, wi nɔ gɛt pawa. Onli Salon, na Salon yu go no se pipul dɛn nɔ gɛt pawa. Di onli tɛm we pipul dɛn gɛt pawa na ilɛkshɔn tɛm fɔ vot. Afta we yu dɔn vot dɔn, yu nɔ impɔtant egen. Wi nɔ gɛt no pawa. I sad. Ɛn na di pipul dɛn kriet gɔvanans. Ol tɔk ɔf dimɔkrasi invɔlv di pipul dɛn. Democracy, by the people, for the people. Ɛn na di pipul dɛn de ilɛkt sɔmbɔdi we go kam gɔvan di pipul. Dɛn we dɛn ilɛkt yu fɔ kam gɔvan di pipul dɛn, yu chenj pan di sem pipul dɛn we ilɛkt yu. Una tɛnki o, SLPP, una tɛnki. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. Dɛn anɔda, yu no, 2 milyɔn jɔbs dɛn we dɛn bin prɔmis. Dɛn prɔmis se 2 milyɔn. To mi, a tink se dɛn overemphasize. Egen, uman dɛn kin blɔg, dɛn kin overemphasize. So lɛ una luk at di nɔmba. Bɔt lɛ mi minimize dis nɔmba. At least if na 2,000 sɛf. If na bin 2,000 jɔbs dɛn sɛf dɛn kriet fɔ lɛ pipul dɛn gɛt. Acorn in solar investment. Her Excellency Fatima Bio bin de publicize dis. Acorn investment go kam Salon. Acorn, wi nɔ si yet te tide. Bill Gates investment, one of the richest man in America, Microsoft. I dɔn sidɔm wit wi fɔma, a min, we a se fɔma, wi current Minister of Education. Dɛn dɔn gɛt a mitin, wi dɔn si am. Yu no, wi nɔ no naw, yu no, Mista Minista, if yu go de fɔ yu intrɛst. Bɔt Bill Gates nɔ kam yet. A gɛs yu bin jɔs nid di pikchɔ fɔ publicize yusɛf, se yu sidɔm wit di great Bill Gates. Bɔt una kɔntinyu ya, una jɔs de promot unasɛf. Na dat una de fɔ. Makit unasɛf, kɔnɛkt unasɛf. Mebi we una kɔmɔt na pawa, yu no, layf kɔntinyu. Ala in ake de o, Gɔd de o. Idris Elba, wi gret muvi sta, wi Sierra Leonean, i kam sɛf na Salon. Idris Elba. Ivin Mrs. Fatima Bio, yu no, i bin de in sɔpɔt ɔf dis muvmɛnt. I tɔk bɔt dis. In bak go fes kayn invɛstmɛnt dɛn na Salon. Te tide wi nɔ si am yet. Wi de wet o. Wi dɔn de wet. Misɛf, mi sidɔm so naw, a nid jɔb. Te tide a nɔ gɛt jɔb yet. Man with a degree and a double masters. A nɔ gɛt a jɔb. Onli insay Salon. If na ɔda kɔntri dɛn, kɔmpni dɛn go de fɛt fɔ aya mi. Bikɔs ɛnisay usay a go aplay, mi kwalifikeshɔn de mek dɛn ɔt fɔ mi. Bɔt insay Salon, we yu gɛt a kwalifikeshɔn, yu dɔn bikɔm an enemy of progress. If yu nɔ tek tɛm, na una fɔs dɛn de eliminate. Bikɔs di wan dɛn we dɛn de aya, dɛn want pɔsin we nɔ gɛt mɔch expertise. Yu we nɔ gɛt bɛtɛ pepa, na una dɛn de aya fɔ yuz una as tools. Bɔt da man we lan buk, i go fes kayn kɔmpitishɔn. If yu nɔ tek tɛm, yu go kam pul mi wok na mi an. So dɛn de eliminate yu. Bɔt una kɔntinyu. Wi yay de pan una. Wi tɛm dɛn go kam wan de. Wi tɛm dɛn go kam. Bɔt wi nɔ go pe bak bikɔs na dis wi de prich abawt. Bɔt wi tɛm dɛn go kam fɔ rifɔm, fɔ mek chenjis. Na dat to mi. On to the next, on to the next, on to the next. Don't forget about SLPP. Dɛn jɔs de nɔmɔ de go kriet fek pɔblisiti. Investors dɛn de kam te tide. San san tɛm. Nɔ, san san tɛm de, a nɔ no wetin kin de pan dɛm. So wi nid fɔ ad di nem. San san tɛm investors. San san tɛm investors. APC, naw lɛ wi it bak APC. Yɛ, APC dɛn bak, i tan lɛk se, a nɔ no. If na di kres de ad na di pati, yu no, a nɔ no. Una tɛl mi nɔ, APC. Una go wɔnda way mek a de atak APC. A nɔ de spia nɔbɔdi o. Nɔto Tazmo Sleaze, yɛ? Una go fɛn ɔda pɔsin. Paolo Conteh, Alfred Paolo Conteh. I want map fɔ a flag bearer 2023. A de tɛl una aw di pati jɔs de kɔrɔpt. Una, a nɔ no, APC, i tan lɛk se bifo una kin de win, yu no, di kɔrɔpshɔn fɔs na in kin bɔku na di pati. Te sɛns kam, we sɛns kam naw, bifo una gɛt di chans naw fɔ win. Bɔt una kin so kɔrɔpt di biginin, yu no, dis, a nɔ no, i de pwɛl una strɔkchɔ. I de pwɛl una strɔkchɔ o. Paolo Conteh wan stand fɔ prɛsidɛnsi. I justifiable? Wɛl, na Sierra Leonean. I bin dɔn bikɔm a minista, i gɛt di kɔmpitɛnsi to mi. Tazmo go se nɔ. Paolo, nɔ vɛks o, na wi ɔl de na Makeni. A no se yu de na Makeni. Na wi ɔl de na ya. Mi na yu brɔda, yu no dat. I kɔmpitɛnt inɔf? Nɔ. I fit to Tazmo? Nɔ. Wa mek Paolo Conteh wan stand fɔ prɛsidɛnsi? Maybe another retribution. Maybe wan payback. A nɔ no wetin jɔs apin to am previously. So Paolo Conteh, a sɔri fɔ se dis, wi nɔ nid yu fɔ stand fɔ flag bearer. Di wamat we yu gɛt, yu na ɛks-militant, a rɛspɛkt yu. With all due respect, yu na mi big wan. Bɔt wi nid Salon fɔ mek progrɛs. If yu kam bak into pawa egen, yu go wan payback. We yu go wan payback, dis de kriet mɔ kɔnflikt, animosity. Di grɔj jɔs de kɔntinyu. Una nid fɔ lɛf pawa, lɛ di nyu jɛnɛreshɔn dɛn kam insay ya wit difrɛn mayndsɛt, wit klin at. Sɔm ɔf una, wi nɔ nid una egen. Una ritaya, wi de beg. So Paolo Conteh, na dat a gɛt fɔ yu. A nɔ go tɔk mɔch ɔf yu yon tɔpik. Ɛn ɔlso, Samura Kamara, a nɔ go fɔgɛt yu. Poppy, Poppy Young. Samura Kamara, mi, if una aks mi nɔmɔ, a tɛl una di trut, wetin mi tink, kɔs mi na a gud ɔbsava. We a de ɔbsav sɔntin, ivin an individyual, a de ɔbsav yu bɔdi langwej, aw yu de akt, yu muvmɛnt, yu yay dɛn, aw yu de atikyulet. A de stɔdi yu as a pɔsin bifo a kriet ɛni jɔjmɛnt ɔ asɔmshɔn dɛn abawt yu. Na so Gɔd mek mi. A bin yus fɔ du sikyuriti wok, so a lan sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Bɔt a go tɛl yu se, Samura Kamara, biliv mi wetin a de tɛl una so egen o. Dis man nɔ bin wan de intrɛstɛd fɔ bi a prɛsidɛnt. Samura Kamara nɔ wan bi prɛsidɛnt. Na push dɛn de push am fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt. Na silɛkt dɛn silɛkt am fɔ lɛ i bi prɛsidɛnt bikɔs dɛn tink se i fit. Bɔt a go tɛl una se dis man ya sɛf, i nɔ ivin want. Based on in bihevyɔ dɛn we a dɔn de ɔbsav. Pas naw nɔmɔ naw. Bikɔs pɔsin we gɛt a urge fɔ bi a prɛsidɛnt ɔ a kandidet, a nɔ kia aw ol yu a, yu de bikɔm vɛri exuberant. Ɛnisay yu go, yu de go ɛn kampen. Yu de makit yusɛf. Yu nɔ de wet te dɛn kriet an ivɛnt fɔ yu, fɔ lɛ yu go makit yusɛf. Samura Kamara, i jɔs rilaks. I nɔ kia, i nɔ wɔri. Apo bot kɔ, na so dɛn se pan Timini. Apo bot kɔ, kɔnɔ apo bot kɔ. Kɔnɔ apo bot. Na in dɛn dɔn put, na in dɛn dɔn chuz. So di drayvin, i nɔ nid fɔ drayv tumɔch bikɔs na wetin di lida dɛn fɔ dis pati want. Bɔt di man bak fɔ want di sem tin, fɔ lɛ pipul dɛn biliv se i wan lid. Bɔt bɔku wi te tide, wi nɔ biliv se Samura Kamara wan lid ɔ i wan bi prɛsidɛnt. A nɔ biliv. So tray fɔ mek sɔm ɔf wi biliv, ya? Mebi yu go gɛt wi vot. A jɔs de se. So lɛ wi fɔgɛt bɔt Samura Kamara. Tide, a de it ɔlman, ya? A de it ɔlman. A de it ɔlman. A de it ɔlman. Fatima Bio, First Lady, a nɔ go spia yu. A nɔ de fɔgɛt yu. Yo, mɔni, tan lɛk se di mɔ wi de tɔk bɔt yu na di midia, di mɔ yu de tawa. A nɔ no uskayn stayl yu kawnt. Fatima, na mi mama in nem yu gɛt so, Fatimata, Fatima. A nɔ no way mek di Fatima dɛn krach ed. Fatima Bio. Hey, di mami na pawa. Na yu tɛm o. Afta yu, una na una. Yu no, bɔt di tɛm go kam, san san tɛm. Wi bak go du wi yon. Wɛl, mi onli discrepancy we a gɛt wit wetin dis uman jɔs dɔn du bak recently. Dɛn jɔs dɔn kɔmɔt Dubai dɔn kam. Jɔs dɔn kɔmɔt Dubai dɔn kam. Fɔs tin we i du, go bak na TikTok, mek a vidio insay di White House. De dans bak. Dis trip na Famous in myuzik sɛf i yuz. I'm a winner, a winner, a winner. Fatima Bio, mi, a nɔ no udat de de tray fɔ mek inspire, bikɔs a no se yu gɛt di wan we kin tɔk bɔt yu ɛvride. Bɔt i nɔ min se yu bak fɔ mek inspire pipul dɛn. Yu no, yu de yuz di sɔng fɔ mek inspire di pipul dɛn we de agens yu. Una sistɛm, a nɔ ɔndastand dis so. Sɔm ɔf wi, wi ɔndastand una. Wi de tink, wi de si tru una. Wi ɔndastand una. Na di lokal dɛn we nɔ muv yet, we nɔ ɔndastand una. So na in mek wi de sensitize dɛn. Da abit de ya, i nɔ kɔl fɔ. Yu na First Lady. Nɔto ɔltɛm fɔ go de de na di midia. Ɛn yu lɔv entertainers dɛn so much that i kɔnsan mi. A wan ripit egen dis wɔd ya. Yu lɔv di entertainers dɛn so much, i kɔnsan mi. Ɛn sɔm ɔf dɛn yu disizhɔn dɛn ya we yu de du fɔ promot an artist, i bayas to wi sosayti. Ivin do pipul dɛn go se i de promot Salon myuzik, bɔt i bayas to di rɛst ɔf di ɔda artist dɛn we nɔ gɛt di privilej fɔ kam klos to yu based on political reasons or color affiliation. Sɔm ɔf dɛn tin ya we yu de du am, fɛn bak anɔda APC pati pikin ɔ mebi we de sing fɔ APC, yu no, sing in myuzik insay White House. Lɛ wi no se yu nyutral. So ɔl dɛn tin dɛn ya kin krɔs wi bren. Wi de tray fɔ gɛt a positive ɔ bil a positive sosayti. Ɛn una we de lid di sosayti, una nɔ no aw fɔ fes kam di, yu no, di kɔntri togɛda. Una jɔs de pan travul, jɔs de flay. Yu no, so kɔntinyu fɔ bi a wina. Yu na wina, una dɔn win. 2023 de kam bak. Wi go no if una dɛn na wina. Na wina, na wina, na wina. Wi go no 2023. Wi go no, wi go no. Yu no, wi go mɔs si am. Dɛn if yu win bak, wɛl, yu no, a no se mɔ sɔng dɛn go de kɔmɔt frɔm yu. Mebi na di mɔ, mebi ɛvri wik sɛf na mɔ sɔng dɛn go de kɔmɔt frɔm yu. Bɔt lɛ wi gɛt to seriousness bifo a klos dis ɛpisod. Pliz, Her Excellency Fatima Bio, wi de beg yu. Wi pipul dɛn de sɔfa out of jokes. Bikɔs sɔmtɛm we mek a kin laf na mi ɛpisod, de kriet smɔl joks. Bikɔs most ɔf wi jɔnalist dɛn, we dɛn kin tɔk ɔf ishu dɛn, dɛn de kam wit wan mat. Dɛn vɛri subjected ɔ subjective to di ishu dɛn we dɛn de tɔk. So i tan lɛk se we dɛn de kam na pasɔnal atak. So we mi de kam, a de kriet a difrɛn forum. A wan mek lɛ yu laf wayl a de tɔk bɔt yu. A nɔ wan mek lɛ yu ɔpsɛt, bɔt mebi yu go riflɛkt. So na in mek a kin mek pipul dɛn smayl. Ɛn a op se yu ɔlso we di mɛsej fɔ mit, yu bak go smayl wayl yu de yɛri dis mɛsej. Bikɔs if wi ɔl kam wit siriɔsnɛs, lɛk se wi et wi pipul dɛn we de lid wi, dat go kriet anɔda kɔnflikt fɔ wi, ɔ di wan dɛn ɔlso we de fala wi. Ɛn wi nɔ want dat. So if gɔvmɛnt tek advantej pan TASMO, nɔto fɔ se bikɔs TASMO bilɔng to ɛni politikal pati o, bɔt na jɔs bikɔs TASMO de it di nels dɛn, ɔ TASMO de tɔk di trut. That's it. Bɔt yu nɔ go ol mi fɔ no ɔda tin. So egen, a wan tɛl una tɛnki fɔ una tɛm ɛn lɛ di mɛsej kɔntinyu. A beg una de post dɛn blɔgs dɛn de bɔt Bambe Kamara. Yu no, a beg, lɛ wi fɔgɛt wetin dɔn tek ples in di past. Lɛ wi gɛt a forgiving heart. Yɛ? Salon, wi nid fɔ yunayt, yuniti, fridɔm ɛn jɔstis. Na wi motos dɛn de. Una go de mɛmba dɛn tin dɛn de. Yu de insay Salon, sɔm ɔf una, if dɛn tɛl una se, se yu nashɔnal antɛm, yu nɔ sabi. Wetin na yu moto, yu nɔ sabi. Bɔt yu sabi fɔ tɔk so bad bɔt ɛnibɔdi. Sabi fɔ kriet kɔnflikt ɛn fɔ insayt. Bɔt natin yu nɔ sabi bɔt yu kɔntri. Yu no, so na una dɛn fulman dɛn kin wan lid di ɔda fulman dɛn. Ɛn wi nɔ nid dat. Di ful biznɛs i tu bɔku. So wi de fɛn we fɔ mitiget di ishu, yɛ? And to the rest of Bambe Kamara in famili, wi de beg una, duya una tek at. And the rest of the other good souls dɛn we bin day durin da tɛm de, wi de beg una, duya una tek at. Una bak una fɔgiv Salon, bikɔs na wi ɔl, inkludin TASMO we sidɔm so. Una fɔgiv wi ɔl. Lɛ wi muv fɔwɔd. Una gɛt a blɛsd de. Na una bɔy egen, di savant, TASMO Sleaze, AKA Gbepeko. Mr. B Rock, yu no, rɛspɛkt fɔ di faya we dɔn blez ɔp fɔ mi. Yu no, a rɛspɛkt una ɔl, a blɛs una ɔl, ɛn lɛ di mɛsej kɔntinyu.